بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja mongolbar, Julai macor 20 tarík, 2021. Ibá Dec Bidec TV, dec bidecót taza edde zoruri hóbor loiyóre onorar sámne asé onorar bái Abdullah bin Abdur Rahman. Aijjar hóboror surhi óilde beci afsusnak hóbor, ziyánor uore házaro bar afsus gorá gele beci hom óibo. Cúdu ekdin baki, ekkán rait baki asé, fura Eciyar moidde ni Hindustan, Pakistan, Borma, Junubi Eciyar moidde anondo ba kúcir lebele cúdu ekkán rait baki asé. Ei obostár moidde Baluhali Rohingya kemp ólor moidde 9 nombor kempor bazaror fisóne beci afsusnak, ziyánor uore házar bar afsus gorá gele hom óibo, endilla wakiya pec aiccé. Wakiya óilde bazaror fisóne 9 nombor kempor moidde ze zagar moidde yar kisudin age Rohingya zupuri ól furi giyói, ei zagar moidde aijja mogoribor fore 7ta 5 minitor moidde acanok moidde oin dóriyóre beca beci gór ól furi giyói. Zará oin deikké tará hoódde ki zaga yíanor moidde kisudin age yó oin dóijjil eibábe. Ar oin lagai doinna honnúa oin dóijje hóntu hoói no fare. Sáñte sáñte kempor monitoring gorédde zimmadar ól, sorkari zimmadar óle yíanor elan goijjé de ki, yíanore todonto goríyore tahkik gorí saá zaibo. Ar ze honíkkar goflotir dara zodi endilla barbar oin dóredde óile yíanor kothór cásti, yáni beci boro dóronor cásti diya zaibo, zate endilla bobiccote ba agami dinor moidde endilla Rohingya bocotir moidde zeçé ítara ek abadi gono bocotir moidde ekkán ek zagar moidde oin dóille házaro zaga, ek zupurir moidde oin dóille yíanor dara házaro zupuri furi zagói. Toi endilla gono bocotir moidde honíkkar goflotir dara zodi oin dóra za, tóile íbar uore beci kothór cásti gorá zaibo buli elan gorá giyé. Ar sáñte sáñte Dec Bidec TVttú Rohingya báiyain zará kempor moidde táke ba oinno oinno zagar moidde endilla kempor cokolor moidde, zupurir cokolor moidde táke, ítarare beci uñciyar táibolla buli aroz gorá zar. Kiyólla hoité gele báiyain, ek to ki dukkór obostár moidde fottek zonottú bidecor moidde, soforor moidde nizor fet falite fuain sáindor boron fucon ba zimmadari adai goitté mosiyot zargói. Éçe zodi endilla kisudin manúice nizor húrak loiyóre ba fuain sáindor mosibotottú kisudin baáire aile, éttor moidde endilla taza taza zodi oin ól dóre, ziyánor dara manúic nizor zibonoré bout fissá félai diya fore. Uggúa manúic bout dinor fissár fikiri touror uore, mali touror uore beci fisóne zagói. Te endilla goflotottú zodi añára seton táki, soseton táki, añára zodi hámica nozor rakí de óile, nizor acefacé manúic kibábe soler, añár dara honó oinno maincé toklif fanné, fottek zon maincé zodi endilla kiyal gorí de óile, acá gorí endilla gótna ól, endilla afsusnak wakiya ól ar no óibo buli. Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnoré hoóinna, fúnoinna beggúnoré amol goríyore, nizor forósi ólor hók adai gorí, nizor, nize